souffle de ta civilisation est éternel. Les hommes ont oublié l'ancienneté de ta royauté. Et tes dix enfants n'oublieront jamais la lumière de l'amour inconditionnel dont tu les as dotés. Le trône du monde. Les frères reconnaissent. Devant une mer d'ennemis, la mort est certaine. Et je tomberai au combat, le sourire aux lèvres, sans gêne, car j'ai conscience d'avoir sculpté la marque de mon sang par l'être dans leur gêne. À eux, on est contraint comme un crâne qui a été sur caillou. Rebelle-toi contre ce système voyou. Arceau, 2020. Croyez qu'on était mort. Mais on est revenu encore plus fort. Merci aux ancêtres. Ça c'est pour Mère Afrique. C'est le jardin éternel du repos de mes ancêtres. Au ciel des toiles. T'es pas du temps du temps. Grâce à l'idée. Grâce au début à des siècles. La vérité, notre temps de paix sans qui se murmure nos actions. Lève-toi, rebelle-toi, nos actions. Trouve-toi, souviens-toi. Qui tu es, mère Afrique. Sèche tes larmes en Afrique. Sèche tes larmes. Tu es beauté, tu es le trône du monde. La guerre ne remet pas. Ton soleil, ton histoire est riche et brille comme ton soleil. Et car palpitant devant l'inconnu, j'ai fermé mon orgueil pour ouvrir l'œil sur l'avenue. Nous sommes venus en quête de ce qui est vrai parce que c'est sinu, chenu. Et voilà dans sa vraie tenue, je voyais voir le vent à l'œil nu. Ce qui est advenu, abstenu, à ce monde devenu sans retenue où le mensonge est soutenu, entretenu durant des siècles venus jusqu'à nous parvenir. Beaucoup sont prévenus, beaucoup ont intervenu, beaucoup en sont revenus. Et cette descente continue, le continent du bien et son contenu. Être charnu de ce qui est survenu, donc comme c'est convenu. Je me suis souvenu qu'un grand frère a dû voir les béguins des nouveaux venus. Et si je révèle les perdus et détenu de ce peuple ingénu, devant lui j'étais à nu, la vérité atténue qui diminue et esténue la lâcheté. Le principe, sous l'argent de l'univers ne peut l'acheter. Voilà que c'était qu'on a fait ce drame. Dans cela, je me suis cité l'été. Alors qu'ils sont les futurs potentiels victimes d'homicides. Le papa, génocide. Le papa, la liberticide. Dégoûté de leur menticide. De leur guerre, fratricide. Faudrait qu'un beau jeune homme se décide. À comprendre deux fois pour éviter le suicide. Mais en attendant la gueule d'ennemi, je crache l'acide. Et qui est lucide, mais faut en qui trucide. Comme l'oxyde, une pensée stratégique qui coïncide. Je se synchronise avec l'univers. Je sèche mon intestin. Et sors de mon instinct. L'inspiration le plus dangereux pour le maton de nos destins. C'est-à-dire la lecture claire de leur baratin de ce qui est éteint. Des bouts de clandestin, des butins. Un complot saturé qui a duré mais qui est arrivé au matin. Grâce à ce crétin. Je vois une colombe morte en cachette. Et rose comme cachette. Une cachette. Pour voir gentiment pour nous dans le canon. Le met sous la cachette. Espionne, fou, nos poches, les cassettes. Pour trouver nos noms enfouis dans la boue de nos cassettes. Dans notre cassette. Et je le répète encore que même la menace de mort à la machette. Une machette. Je les mâche, je les jette, sors un sourire carbonisé de mes manchettes. Moi bientôt on resterait là. Yeah, Paris, Rambo. Afrique.